Śpi słodko, Hamsinie. Ostrzy mi wzrok i powiększy mięśnie. No, może tylko wyostrzy wzrok. Nasza wspaniała, wielka orkiestra! Posłuchajmy! Dobrze, wystarczy. A teraz, z okazji dorocznego święta plonów, książę Tabaluga i olśniewający pokaz sztucznych ogni! Zaczynaj, Tabalugo! Tyle na dziś. Bardzo się cieszę, że tak dobrze się bawiliście, ale zbliża się już noc. Och, nie, nie! Tabalugo, chcesz już kończyć zabawę? Jeszcze nawet nie zdobywaliśmy torby z cukierkami. Tak, dajcie nam cukierki! Nie chcę wam psuć przyjęcia, ale Hamsin może próbować nowych sztuczek. W nocy jest niebezpiecznie. Puchacz nas ostrzeże, w razie czego poza tym damy sobie radę z Hamsinem. Grzebcio ma rację. Nie boimy się go. Pokaż, co możesz zrobić z tym podstępnym Hamsinem. Grzebciu, proszę cię, bądź rozsądny. Musisz się liczyć z własnymi siłami. Co z nim zrobimy? Nie chce nas słuchać. Wystawimy nocną wartę. Miluniu, pójdziesz na zachód. Puchacz na wschód, ja lecę na północ. Spokojnie, jeden dobry cios i powalę na ziemię potężnego Hamsina. A wtedy pójdę pilnować południe. Dobrze, teraz wszyscy na stanowiska. Dolina spokojnie śpi. Tak ci się tylko wydaje, wyliniały nudziarzu. Co to? Teraz już nie pokrzyżujesz planów Hamsina. Jaka szkoda. Gdyby któreś się wysypało, byłoby... 15 wiaderek piasku na pustyni. Oj, dosyć! Ty leniwy, ograniczony, stuknięty wesołku! Według wielkiej księgi pustynnych czarowników, do wytworzenia magicznego pyłu potrzeba dokładnie 26 milionów ziarenek piasku. Zaraz sprawdzę. Czemu ja odwalam całą czarną robotę? Ponieważ ty jesteś nędznym kameleonem, a ja wielkim geniuszem. Aha, no tak. 26 milionów. Tyle wystarczy. Teraz wypowiem magiczne zaklęcie, które podda mieszkańców Rajskiej Doliny pod moje rozkazy. Abracadabra, dan
nakazam, razamazadle, magrykaka sam! Pomyliłem się. Spróbuję jeszcze raz. Abrakadabra. Dan nakazam. Rozamazadle. Magrytaka. Och ty głupi ptaku czy żabo. Nieważne, czym jesteś, nie wchodź mi w drogę, kiedy odprawiam czary! Ale szefie, chciałem powiedzieć, że rajskie zwierzęta świętują dziś w nocy i że uwięziłem puchacza! Wszystkie zwierzęta zebrane razem? Idealny moment na atak! Razem ma da sama babraku dił! Zamień się piachu w senny magiczny pył! I co? Udało się tym razem? Alakazan, alakadoskaz, magiczny pyle, powstań na mój rozkaz! Udało się! A teraz mój senny magiczny pyle zasyp Klarę! Teraz jesteś psem, który służy swojemu panu. Sprowadź mi tu zaraz mój piaskolot. A ty załaduj ten piach do wiadra. Albo zamienię was w skorpiony. Gdybym był magikiem, pokazałbym mu, kto tu jest szefem. Ty szefem! Hamsin leci w naszą stronę. Ale dlaczego puchacz nie dał znaku? Zdaje się, że jedyną przeszkodą na drodze Hamsina jestem ja. Niespodzianka, co Hamsinie? Usuń tego zielonego bubka z mojego piaskolotu. To do mnie? Czy leci jeszcze z nami ktoś, o kim nic nie wiem? Ruszaj! Idź stąd, ty mały zielony bubku! Nie ma sprawy, mały. Na szczęście miałem miękkie lądowanie. Widzisz? Lepiej wracaj do siebie. Nigdy! Może jednak zmienisz zdanie. Nadciąga zęb, wszystko gra. Tak mi przykro, biedny mały tabalugo, że nie zobaczysz mojego triumfu nad Rajską Doliną. To już się pożegnamy, smoku. Miękkiego lądowania. Ratunku! To tabaluga! Co teraz będzie? Na pomoc! Dobrze, że Grzebcio jest na posterunku, bo to na pewno sprawka Hamsina! Tym razem dorwę cię, Hamsinie! Coś mi mówi, że to początek końca tabalugi. To Hamsin! Pomóżcie mi, ratunku! Mam się!
Ciągnij mocno, Miluniu! Dziękuję, Miluniu. Zjawiłaś się w samą porę. Co się stało? Hamsin. Chciałem go zatrzymać. Leciał w kierunku wioski. Skręciłem skrzydło. Nie mogę latać. Chyba będziemy musieli pójść pieszo. Szef się ucieszy, jak się dowie. A teraz magiczne zaklęcie, które sprawi, że wszyscy będziecie mi posłuszni. Zobaczmy. Zobaczmy, co mówi księga magii. Szefie! Ej, nie przeszkadzaj mi, gdy czaruję, półgłówku! Ale... A, tu jest zaklęcie! Hamsin to stary piernik! Hamsin ma mózg wielkości ziarnka piasku! No... No... Uwaga! Teraz Kej tu rządzi! Zaraz! Jakie to było zaklęcie? Alaka coś tam... Aha, już pamiętam! Alaka zam! Alaka trazy! A Hamsin i hiena na moje rozkazy! Teraz sprawdzę, czy zaklęcie działa! Rozkazuję wam! Pokażcie języki! Rozkazuję wam, tańczcie disco! Ale... ale umarł. Sen przybywa ze szpiegowskim raportem dla naszego władcy. Od dziś ja jestem tutaj władcą. Ty? Śmiechu warte. Co? Nie wierzysz, że ja tu rządzę? Pokażę ci! Rozkazuję wam! Podskakujcie do góry i cieszcie się! Widzisz? Teraz pracujesz dla mnie. Co z tym raportem, szpiegu? Ta maluga i jego przyjaciółka idą w naszą stronę. O, mogą zniweczyć mój plan. Zatrzymam ich. Ale jak? To proste. Musisz nasłać na Tabalugę kogoś, do kogo ma zaufanie. Jedno z rajskich zwierzątek. Tak. Jasne. Ale kogo? Jego. Tak, naszego małego krecika. Złap zielonego smoka i przyprowadź go do króla Keja. Tak jest, wasza wspaniałość. Jak twoje skrzydło, Tabalugo? Dziękuję, Miluniu, już lepiej. Grzebciu, ale nas przestraszyłeś. Czy powiedziałeś wszystkim, że nadchodzi Hamsin? Grzebcio służy tylko Kejowi wspaniałemu. Co? Najwyższemu władcy rajskiej doliny. Kej wspaniały? Kej rozkazał, złap wstrętnego zielonego smoka. Kretę, do ataku! Grzebciu, powstrzymaj tę kretę natychmiast! Ej, uciekajcie! Odwróć! Być bohaterem nie jest lekko. Chyba zostawię to tobie, Tabalugo. Grzebcio mówi, że Kej jest teraz władcą doliny. Czy to możliwe? Zaczekaj, spojrzę w moją kulę. No tak. Niewolnicy! Gwizdałeś o najwyższy. Przynieś mi soku i miskę prażynek. Do usług. Nie stój tak! Daj mi to! Twoja prośba jest dla mnie rozkazem! Zrobiliście to specjalnie! Spełniamy twoje życzenia! Widzisz, rządzenie nie jest takie łatwe. To wszystko przez starodawne zaklęcie z wielkiej księgi pustynnych czarowników. Zobaczcie!
Chyba można jakoś odczarować Hamsina i zwierzęta. Tak. Potrzebuje berła i księgi, a odczaruje ich. Ale jeśli zbliżymy się do nich, Kay każe swoim poddanym, by nas uwięzili. Musimy udawać, że jesteśmy po jego stronie. A, sprytnie to sobie wymyślili. No to chodźmy. Pomóżcie mi wejść do basenu. Nie potraficie nic zrobić tak, jak trzeba. Umyj mnie. Hej! No nic nie widzę. Opuśćcie mnie. Dosyć. Półgłówki. Nie nadajecie się do niczego. O, teraz widzę, że Hamsin nie był taki najgorszy. Zaczynamy. Pamiętajcie, cokolwiek będzie mówił, macie udawać, że go słuchacie. Dobrze, Tabalugo. Jestem głodny. Dajcie mi zupę z dyni. Zduszoną marchewkę. I dorzućcie trochę zielonej sałaty. I kilka świeżych pomidorków. Tabaluga? Przybyłem, by ci służyć, wielki kameleonie. Ja też. Sęp wie, że Tabaluga udaje. Sęp wszystkim powie. Nie powie. No, jesteśmy kwita. Zaraz się przekonamy, czy naprawdę chcecie mi służyć. Padnijcie na kolana przed waszym władcą. Orety. Mam prawdziwego, ziejącego ogniem smoka na swoje usługi. Weź mnie na przejażdżkę! Jak sobie życzysz, wielki władco? Do dzieła, Miluniu. Chcę na ziemię! Jak sobie życzysz, wielki władco? Zostaw moją księgę! Oszukałeś mnie! Chodźmy! Chłapać tego zdrajcę! Czekajcie na mnie! Jest pewien kłopot, Tabalugo. Nie wiem, którego zaklęcia użyć. Ale ogromny las. Nie wiem, w którą stronę iść. Hej, ty prowadź! Dobrze wskażę ci drogę, najpotężniejszy! Co teraz? Kto może znać właściwe zaklęcie? Wiem, kto może nam pomóc. Właściciel magicznej księgi czarowników, Hamsin. Co? On nam nie pomoże. Pomoże. Przecież mamy księgę. A on nadal chce być wielkim władcą pustyni. Znajdzie! Jest tam! Brać go! Dalej, moi poddani! Łapcie smoka! Odwrócę ich uwagę! Najpotężniejszy Rizedli Razel, pustynny szlak. Gizali, Gizali, zbudźcie się na mój znak. Ach.
Kawaluga? Co ja tu robię razem z tobą? Przecież to ja miałem panować w Rajskiej Dolinie. Uśpiło cię twoje własne zaklęcie. Kej panuje w Rajskiej Dolinie zamiast ciebie. Co? Ten nędznik chce przechytrzyć władcę pustyni? Niech no go dostanę w swoje ręce. Nic mu nie zrobisz. Wszystkie rajskie zwierzęta są mu posłuszne. Gdzie zniknął ten Hamsin? Zaraz ich wszystkich obudzę. Tak, wiedziałem, że to zrobisz. Gdzie ten Hamsin się włóczy? Już dawno powinien złapać Tabalugę. Właśnie złapałem Tabalugę i jego przyjaciół. Dobrze, dobrze. Całkiem nieźle, jak na byłego władcę pustyni. Ach ty! Najmądrzejszy i największy z pustynnych czarowników. Dziękuję ci. Moi poddani, odprowadźcie więźniów. Teraz musisz ich odczarować, Hamsinie. Hej, to moja magiczna księga! Nie twoja, podstępny gadzie! Ty żałosny zdrajco! O nie! Poddani! Zamknijcie! Razeldi! Dazeldi! Nie, coś nie tak. Zaraz chyba już mam. Ryzetli, Razel, pustynny szlak, Dizali, Dizali, zbudźcie się na mój znak! To były takie żarty. Właśnie chciałem ci zwrócić władzę o największy i najmądrzejszy. Już mnie tu nie ma! Miałeś rację, Tabalugo. Teraz widzę, że nie czas na zabawę, kiedy trzeba bronić swojej krainy. To jasne, Grzebciu, ale zabawa też jest potrzebna. Słyszycie? Teraz możemy się bawić. Hurra! Hurra! Hurra!